Hello everyone, welcome to Learn Afaan Oromo official YouTube channel where you can master speaking, writing and understanding Afaan Oromo, progressing from beginner to professional, okay? Today I'm going to teach you a frequently requested topic which is how to express love in Afaan Oromo. ሰላም እንደምናላችሁ ዛሬ ደግሞ አዲስ ትምህርትን ከዚህ በፊት ብዙ ሰው ሲጠይቀኝ ኮሜንት ላይ ሲጽፉ ያልመለስኩትን ሊመልስላችሁ እየመጥቻለሁ እሱም ስለምንድነው እንዴት አድርጋችሁ በአፋን ኦሮሞ ፍቅርን መግለጽ ትችላላችሁ እንዴት ፍቅር ነክ የሆኑ ቃላቶችን መጠቀም እንችላለን የሚለው ነው ይሄ ቶፒክ በጣም ኢንተረስቲንግ ነው ፎሎ ላይክ ሰብስክራይብ ሼር ማድረግ አትርሱ ጋይስ በጣም አሪፍ ትምህርት ይዤላችሁ መጣለሁ ሌሎችም ትምህርት ከፈለጋችሁ ደግሞ ኮሜንት ስር ጻፉልኝ እንደዚህ ነገሮች ላይ አዘጋጅልኝ በሉ ከዛ አዘጋጅላችኋለሁ ኦኬ አሸማና ከምጅርቱ አኒ በርሳዳ ሐረይሞ ገበርምሶ አዳስኒ ከበዲር ፊተንጅራይ ኩኒስሞ ማይዳ ማልጀተኒ ዋይጃላ አፋን እንግሊፋቲን ዮኪ ማፋና ማሪፋቲን ፈየደምተኒ ኢብሱ ጨለቅሲሱ አከደንዴሰን ከንኪሰት በረተንታ ዩቲዩብ ከና ፋራተተኛ ሰብስክራይብ ጎቹ ሂንደገቲና ሼር ጎቹ ሲሞ እንደገቲና ነሞታ ባየ ቡኪያጎ ነሞነ ሄዱን ፈዲያ በረተኒ barumsa gaarii ta'e irraati argattu jechuudha gaaffii qabdu ta'ennaan barumsa afaan ingiliffaa keessatti kan sirrakkise jira ta'ennaan immoo ani baay'ee riitinaadha kan dubbachaa jiru isin daftanii gurri keessan oromoo fasriitiin dhagaa jedhee sababa namaniifdha kanaaf maal gootu komentii irratti barreessaa Okay, the first one is simple. Most of people can use it, right? I love you. jechuun sin jaalladha አፈቅርሻለሁ ለሴት ከሆነ ማለት ነው ወይም ደግሞ ይወድሻለሁ እንደምንል ማለት ነው ለወንዶች ከሆነ ደግሞ አፈቅርሃለሁ ወይም ይወድሃለሁ እንላለን የሁለተኛው I adore you ጋፍ ጀንሞ ሲንጃለዳ ጀናፋን ኦሮሞ ከሰት I adore you I love you ሲንጃለዳ ናፋን ኦሮሞ ኦኬ ይወድሃለሁ ለወንድ ከሆነ ይወድሻለሁ ለሴት ከሆነ ደግሞ ይወድሻለሁ እንላለን I am in love with you ጋፍ ጀንሞ ጃለሌ ስራነ ቀቤራ kan jennu la jechuudha ወይም ደግሞ ካንቺ ፍቅር ይዞኛል እንደምንል ነው the next one I care about you ጋፍ ጀንሞ ዋይንኬ ዲመኮቲ ዮኪንሞ ዲምኬ ዲመኮቲ kan jennu jechuudha I care about you kan jennu akka afaan oromiffaa keessatti Lanchi boota allee ወይም ደግሞ ሲፍ አኒ በከ ቀባ kan jennu jechuudha lanchi boota allee I care about you ጋፍ ጀንኑ lanchi boota allee እንላለን በአማርኛ ወይም ደግሞ አፋን ኦሮሞቲኒ አኒ ሲፍ በከ ቀባ ዮኪንሞ ዲምኬ ዲመኮቲ kan jennu kanallee jechuudha ni kan biraanimo you mean the world to me jechuun immoo ati anaaf addunyaa kooti kan jennu yeroo ta'uchi በአማርኛ ደግሞ አንቺ ለኔ አለሜነሽ ወይም ደግሞ አንተ ለኔ አለሜነህ እንደምንል ለወንዶች አንቺ ለኔ አለሜነሽ ወይም ደግሞ አንተ ለኔ አለሜነህ እንደምንል ማለት ነው It's good, right? The next one. I am crazy about you. ጋፍ ጀንሞ አንሲፍ መራዴ ዮኪንሞ አንሲፍ መራቹ ኮቲ kan jennu ላይ አንሲፍ መራዴ ዮኪን አንሲፍ መራቹ ኮቲ kan jennu yeroo ta'u እኔ ላንቺ አበርኩ ወይም ደግሞ እኔ ላንተ አበርኩ እንደምንል በአማርኛ ይሆናል ማለት ነው Next one. I cherish you ጋፍ ጀንሞ ባይስ ጃለደ jechu keenya ላይ afaan oromoo keessatti I cherish you jechuun sinkonoon fadhalle kan jennu yeroo ta'utti I cherish you jechuun immoo amaariffaatiin በጣም እወድሻለሁ ወይም ደግሞ በጣም እወድሃለሁ እንደምንል ነው በአማርኛ ደግሞ Next one. You are my everything ጋፍ ጀንሞ አቲ ናፍ ዋን ሁንደኮቲ አቲ ናፍ ዋን ሁንደኮቲ kan jennu yeroo ta'u አንቺ ለኔ ሁሉ ነገሬ ነሽ ለሴቶች ከሆነ ነው ይሄኛው ለወንዶች ከሆነ ደግሞ አንተ ለኔ ሁሉ ነገሬ ነህ እንላለን ማለት ነው I am madly in love with you ጋፍ ጀንሞ ጃለለ ኬቲን ማራቹፊን ጅራ ዮኪንሞ ጃለለ ኬቲን ማራዴራለ kan jennu dubbanu yeroo ta'utti I am madly in love with you kan jennu ታጀቹደ በአማርኛ ደግሞ በፍቅርሽ ላብድ ነው ወይም ደግሞ በፍቅርሽ አበድኩ እንደምንል ነው በፍቅሬ አበድኩ ወይም ደግሞ በፍቅሬ ላብድ ነው እንደምንል ማለት ይሆናል ማለት ነው interesting right
I am passionately in love with you. I am passionately in love with you jechuullee ni dandeessu jechuudha. Kana jechuun immoo afaan Oromootiin jaalala keetiin mo'ameen jira. Jaalala keetiin mo'ameen jira. Isa jennu jechuudha. በፍቅርሽ ተሸንፌያለሁ ለሴቶች ከሆነ በፍቅርሽ ተሸንፌያለሁ ለወንዶች ከሆነ ደግሞ በፍቅርህ ተሸንፌያለሁ እንላለን ማለት ነው። Inni kan biraan immoo you have a beautiful smile. You have a beautiful smile. Gaafa jennu immoo seequun kee ni bareeda jechuudha. Seequun kee ni bareeda kan jennu yeroo ta'utti በአማርኛ ደግሞ ቆንጆ ፈገግታ አለሽ ወይም ደግሞ ፈገግታሽ ያምራል እንደምንል ይሆናል ማለት ነው። My heart beats for you. My heart beats for you. ጋፋ ጀነሞ onneen koo siif dhahatti. Onneen koo siif rukutti yookiin onneen koo siif dhahatti jedhama jechuudha. Libbee laanchi ይመታል. Libbee laanchi ይመታል ወይም ደግሞ libbee ላንቴ ይመታል ይደነግጣል እንደምንል ይሆናል ማለት ነው። ተስፋዬ right? You are my sunshine. You are my sunshine. Gaafa jennu immoo ati ifa kooti. Ati ifa kooti. You are my sunshine. In Amharic አንተ የኔ ፀሐይ ነህ. አንተ የኔ ፀሐይ ነህ ወይም ደግሞ አንቺ የኔ ፀሐይ ነሽ እንደምንል ነው። You are my soulmate. You are my soulmate. Gaafa jennu immoo ati hiriyaa lubbuu kooti. Ati hiriyaa lubbuu kooti. አንተ የነፍሴ ጓደኛ ነህ. አንተ የነፍሴ ጓደኛ ነህ ለወንዶች ከሆነ አንቺ ለነፍሴ ጓደኛ ነሽ ለሴቶች ከሆነ You are the love of my life. You are the love of my life. ጋፋ ጀንሞ አቲ ጃለሌ ጅሬኛ ኮቲ. አቲ ጃለሌ ጅሬኛ ኮቲ ከንጀኑ ላይ አንተ የህይወቴ ፍቅር ነህ. አንተ የህይወቴ ፍቅር ነህ ለወንዶች ከሆነ ለሴቶች ከሆነ ደግሞ አንቺ የህይወቴ ፍቅር ነሽ እንደምንለው አንቺ የህይወቴ ፍቅር ነሽ እንላለን ማለት ነው። He is handsome. He is handsome. inni bareedaadha. Inni bareedaadha. መልከ መልካም ነው. መልከ መልካም ነው. He is charming. He is charming. inni hawataadha. Inni hawataadha. እሱ ማራኪ ነው. እሱ ማራኪ ነው. He is amazing. He is amazing. Inni nama ajaa'ibati. Inni nama ajaa'ibati. እሱ አስደናቂ ነው. እሱ አስደናቂ ነው ወይም ደግሞ እሱ ገራሚ ሰው ነው እንደምንል ነው። He is one of a kind. He is one of a kind. ጋፋ ጀንሞ inni nama addaadha. Inni nama addaadha. እሱ ልዩ ነው. እሱ ልዩ ነው እንላለን ማለት ነው። He is perfect. He is perfect. Inni mudaa hin qabu. Inni mudaa hin qabu. እሱ ፍጹም ነው. እሱ ፍጹም ነው. He is so romantic. He is so romantic. Inni jaalala beeka. Inni jaalala beeka. እሱ በጣም አፍቃሪ ነው. እሱ በጣም አፍቃሪ ነው. He is caring. He is caring. Inni nama ni kunuunsa. Inni nama ni kunuunsa. እሱ ለሰው ያስባል. እሱ ለሰው ያስባል. He is a stallion. He is a stallion. Inni jafoo nama jaalalaaf toludha. Inni jafoo nama jaalalaaf toludha. እሱ ለማፍቀር የሚሆን ሰው ነው. እሱ ለማፍቀር የሚሆን ሰው ነው. He is nasty. He is nasty. Inni nama adaba hin qabnedha. Inni nama adaba hin qabnedha. አንደበቱ ያልታረመ ሰው ነው. አንደበቱ ያልታረመ ሰው ነው jechuun he is nasty. He is unromantic. He is unromantic. Inni jaalala hin beeku. Inni jaalala hin beeku. እሱ ፍቅር አያውቅም. እሱ ፍቅር አያውቅም. He is a moron. He is a moron jechuun immoo inni jufunfula doofaadha. Inni jufunfula doofaadha. እሱ ሞኝ ነው. እሱ ሞኝ ነው. She is perfect. She is perfect. isheen mudaa hin qabdu. Isheen mudaa hin qabdu. Inkan አይወጣላትም. Inkan አይወጣላትም. She is hot. She is hot.
isheen dinqiidha. Isheen dinqiidha. Eessoof dinqi naat. Eessoof dinqi naat. She is gorgeous. She is gorgeous. Isheen miidhagduudha. Isheen miidhagduudha. የውቦች ውብ ናት. That's beautiful, right? የውቦች ውብ ናት. የምታምር ናት ማለት ነው. She is beautiful. She is beautiful. isheen bareedduudha. Isheen bareedduudha. ቆንጆ ናት. ቆንጆ ናት. የምታምር ናት. She is pretty. She is pretty. ሚደግዱudha. ሚደግዱudha. ውብ ናት. ውብ ናት. She is stunning. She is stunning. nama baay'ee bareedduudha. Nama baay'ee bareedduudha. isheen nama baay'ee bareedduudha. በጣም ታምራለሽ ወይም በጣም ታምራለች. ታምራለሽ ወይም በጣም ታምራለች እንላለን. She is enchanting. She is enchanting. isheen hawwattuudha. Isheen hawwattuudha. ማራኪ ነሽ. ማራኪ ነሽ. ማራኪ ነሽ. That's cool, right? You completed how to express love in Afaan Oromo, English and Amharic. If you have any question, write down on the comments, okay? If you want to learn one-to-one private classes, you can also send me Telegram, WhatsApp. Barumsi guyyaa irraa haguma mordoftan kana fakkaata ture. Namoonni gaaffii qabdu ta'innaani barumsa afaan Ingiliffaa keessatti rakkise kana maal jennee ibsuu dandeenya? Jechoota adda addaa maal jennee fayyadamna? Yeroo hunda waan tokko qofaa fayyadamu nutti ta'eera. Maal fa'aa qabna? Yoo jettanii na gaafachuu barbaadan komentii irratti barreessaa. Waan akkasiidhaan jechoota babbareedoo ta'anii filatamoo ta'anii ciroowwan gaaleewwan qopheessinan isiniif fida. Komentii irratti barreessaa. Wanna barachuu barbaadan samboora nan isiniif qopheesse. Callistanii mana dhaggeeffattu yeroo an jedhu na boora jechaa deemtu samboora isinitti bara hin bartu jechuudha. ጥያቄ ካላችሁ ጥያቄያችሁን ኮሜንት ላይ ጻፉልኝ. ጻፍ አድርጉ ጋይስ። እኔ ደስ ይለኛል። ኮሜንት ማንበብ በጣም ነው ደስ የሚለኝ። ላይክ ሼር ማድረግ ደግሞ አትርሱ። ላይክ ባደረጋችሁት መጠን ቪዲዮ በጣም ፖፑላር እየሆነ ይሄዳል። ብዙ ቦታ ብዙ ሰው ጋር እየደረሰ ሲሄድ ደግሞ እኔም ደስ ብሎኝ ብዙ ቪዲዮ ለእናንተ ላዘጋጅ ስለሚችለው ኦሮምኛም ፐርፌክት ነው የምትሆኑት። This is the only YouTube channel, Learn Afaan Oromo official YouTube channel on the YouTube. The only, okay? I'm not exaggerating myself, but I know what I'm doing. So, write down in the comments if you have any kind of comments. If you want to join private classes, talk to me. Okay? See you. That's cool. And take care. Bye-bye.